Кузей Кавкасиядан кёчюп келген экинчи стамбулчуланы Чифтелер Агъасар элинден Къубийлени Джашар 1976 джылында, университет джылларында аланы сёлешдирген этгенди. Биринчи сёлешип башларыкъ Якапынар Эртурул, Сиврисар элинден Чомаланы Бекмырза, яни Тишсиз дегенлери. Экинчи стамбулчуладан. Тюбю ёзенлеринде, Къоджакъ тюбю ёзенлеринде, Къысха Сырт ёзенлеринде, Къызыл Къая ёзенлеринде, Шиякъылы Сырт ёзенлеринде, Къоджакъ тюбю ёзенлеринде 10 джыл тууар, къой кютгенме. 11-чи джылымда Сторожевойда, эки суу арасында, мартдан къасымгъа дери орус джылкъыны кютгенме. Сторожевойну орус къысыр тууарын кютгенме. Ол джылда Къарабёжгенде, Сторожевойну къышлыгъында мал къышлатханма. Бери кетер джылыбызны ал джылында Ахмат Къаяда, Ахмат Къаяны къатында, Аксемонда бузоучу эдим чалкъычылагъа. Алайдан келдим юйге, джазлыкъгъа. Кече келдим, эртден бла джолгъа чыкъдыкъ. Джёгетей станица, Пашинскеден подават арбалар, 1000 ханеек бизге келдиле. Аланы киреге тутдукъ. Дуут аягъындан ётдюк. Ташкёпюрге келдик. Орус бла муслиманны арасында хёкюм этген Акъ Къала бар эди. Акъ Къалагъа келдик. Акъ Къаладан портал Пашинскеге келдик. Палтачы Мемметни кёзю кёр болсун. Ол тарыхда 6 ай орусда алгъан джерин 3 айда келди, Согъумда байракъ тикди. Тюрк табасы оларакъ Орусияда къалдыкъ. Орус бизден джол парасы алмады. Орус бизден берги алмады. Сайым алмады. Ала кеси арабызда джолланы тюзетирге юч-беш бир зат алсакъ да, кийсакъ да ачха, аны да бир сумагъа бере эдик. Хукумат биреулен кеси кереклисине джоя эди. Патал Пашинскеден Новоросейге келдик. Шейге, Лебинкагъа келдик. Лебинкадан машинагъа миндик. Чорномордан, Эрмемерден, Нальчикден, Къынгыр кёпюрден, Къара тенгиз кенарында Новоросейге келдик. 1000 хана. Новоросейден ол 1000 хана Шамгъа барлыкъбыз деп, 6-шар сары лира бердик. Уллу гидге 48 сагъатда Къара тенгиз боазына келдик. Румели къабагъындан, Анадолу къабагъындан кемелени жокълама этдиле. Сиркеджиге бардыкъ. Сиркеджиде Солтан Хамитни пашаларындан, адамларындан келдиле. Кемеледе бизни кёрдюле. Сиз Шамгъа барып, ол сыджакъ мемлекетде жашаялмазсыз. Сизни Орта Анадолугъа чыгъарайым, деди. Къолубузгъа къагъыт берди. Ха, Новоросейден Стамбулгъа чыгъарыкъ болгъан эдик. 2-шер сары лира бла келлик эдик адам башына. Ха, Шам тарыхы бла кемени тутдукъ. 4-шер сары лирабыз да алайда кетди. Измитге чыкъдыкъ. 500 хана Коньягъа айырылдыла. 500 хана Анкарагъа айырылдыла. Айырылгъаныбызны да себеби, анда къарачайлада бир къуллукъ ёзденлик бар эди. Ха, энди Тюркиягъа келдик, къул ёзден къалмады, къыз берликбиз, къыз аллыкъбыз делле. Ёзденле да аны унамалла, Тебердиден чыкъгъанла 500 хана Коньягъа кетдиле. Дуут, Жазыкъ, Ташкёпюрден, Марадан, Ысхавалкъдан ууакъ-тюек жыйылгъанла. Биз Анкарагъа келдик. Анкарада къасым айында келдик. Хыдыриллезге дери кёмюр берди, тайын берди, ханларда, отеллерде кире алмады. 6 ай турдукъ. 6 айыбыз жетгенден сора Хыдыриллез кюню Сиврисаргъа келдик. Былай айтдыргъанбыз деген. Тамам. Тейри, атанг да айталлыкъ бит былай. Тамам. Сиврисаргъа келдик. Сиврисарда тамам 6 ай къалдыкъ. Къасым наятында 302-де былайгъа искен болдукъ. 240 хана. Башыбызда келген адам жерден жукъ ангыламай эди. Билешберликден жукъ билмей эди. Эски шахар мутасаррыфы, Сиврисар къаймакъамы бу 240 хана бир эл болмаз. Быланы жартысы Эмиралиге олтурсун, жартысы Бостанла чифтлигине олтурсун, жартысы Дюденнге олтурсун деп, 6 ай кюрешдиле. Башыбызда адамны башыны сууу жукъа болгъанындан, огъай, мен шахар этерикме деди, акъылы сармады, бизни Якапунларгъа къуйду. А Якапунлары хёкюматы, девлети бизге 30-ар дакар джер берди. А 30 дакар джерни надасмы этерик эдик, урлукъму атарыкъ эдик, надас эте билмедик, урлукъ ата билмедик. Чачылдыкъ. Кими Орусиягъа кетди, кими Башхюйюкге кетди, кими Яловагъа кетди. Былайда къала къалдыкъ 10-11-ю. Тёгерегибизде хоншу кёйлер къолларындан келселер, басхын басып, бизни кесип ашарча болдула. Келдигиз Орусиядан, Москов урлукълары, Москов тукъумлары, дедиле. Аны къабыл этдик. Биз Орусияда Москов сийдиги эдик, Москов эдик, Москов тукъуму эдик. Бютюн барлыгъыбызны анда къойдукъ. Тюрк ватандашлыкъны арз этелей, сизге келдик, сизни багъырыбызгъа басдыкъ, дедик. О кюндюр, бу кюндюр джыйылдыла. 150 хананы кечди. Девлет берген 30-ар дакар джер бла не ёлдюк, не онгдукъ, Якапунлары къырында сюрюнюп бу яшха келдик. Мен эсем Чомаланы Ногъайны джашы Бекмырза.